¿Last Epoch es demasiado fácil? ¿Qué opinan ustedes? ¿Es demasiado fácil Last Epoch? Woke up this morning to see Last Epoch back over 200,000 concurrent players. Una locura. Gente, es increíble que venga manteniendo más de 200.000 players con más de 10 días de su lanzamiento. O sea, estamos a 10 días de su lanzamiento y la estadística sigue arriba de los 200k. Todo el fin de semana con 200k. Capaz que hoy es comienzo de semana, es lunes. Hoy no vi cuánto tiene. A ver, vamos a ver cuánto tiene en este momento. Tiene 156.000 personas y tuvo un pico de 193.000. En este momento tiene 156.000. Y ayer estuvo arriba de los 200.000. Así que esto es un montón. Es un montón para un RPG como Last Epoch. Back over 200,000 concurrent players. I was furious. It was like none of you... Porque hace como si fuera un fan de Diablo 4. Para ponerlos en contexto, hace de cuenta que es un fan de Diablo 4. Porque pasa mucho que en la comunidad angloparlante muchos fans de Diablo 4 le han sacudido y le han tirado mierda a Last Epoch de una manera que es increíble. Así que nada, por eso está haciendo este video de sarcasmo, ¿no? Lo hace desde la mirada de un fan de Diablo 4. 100,000 concurrent players. I was furious. It was like none of you puse listened furioso. to me. I warned you about how horrible this game was. I even played it firsthand, so you didn't have to. But it seems that was not enough. So my tragedy playing this game must continue. Toda la copia de Diablo 4. Acá, boludo, re fan era. Re fan de Diablo 4 era el tipo. My tragedy playing this game must continue. Dios mío. So I, like I'm sure many of you, have had a fair share of issues with Last Epoch, which range anywhere from being overwhelmed No, by their skill el árbol, el famoso, la famosa imagen. to almost vomiting from anxiety at the sight of whatever a map overlay is, to even mourning the fact that there are no rideable horses, which everyone knows. $65. Yo no puedo entender que haya gente que defienda esto. Yo a veces me quedo loco. Is what an action RPG is all about. I mean, can you even call it an action RPG without a rideable horse? But out of all Acá these... está el cojimero, mirá. No, bueno, les cuento una. Para los que no saben, vino un viewer cojimero, me acuerdo en su momento, a decirme que no le gustaba Last Epoch, o Last Epoch, como quieran llamarle, porque no tenía montura y lo veía lento el personaje. Para él, que no tenga montura era un criterio para medir si realmente Diablo 4 era mejor o peor que Last Epoch. Realmente, ha pasado acá, estábamos en stream, y ha dicho, están todos ustedes de testigos, que Last Epoch era peor porque no tenía montura y era un juego lento, que no se podía apurar, sí, porque por eso prefería Diablo 4. I mean, can you even... Tuvo 8 horas de juego, jugué todas las clases hasta nivel 5, dice. In the most Ponía la foto de Resaltera, ¿viste? O por la guía de Resalteras. Sí, o bueno. El Lagoon. ¿Cuánto se debe haber cargado Lagoon? Gente, terrible. Todos los días que estuve streameando hasta el día de hoy, todo el mundo se fue apaliciado. No todos, obvio, porque me van a decir, Campe, yo a Lagoon lo maté. Sí, pero la mayoría de personas que jugaban por primera vez Last Epoch, realmente los agarró Lagoon y les hizo ver las estrellas en cada momento. Era increíble. Ustedes mismos son testigos de que los comentarios, Campe, me quedo con Lagoon, no sé qué hacer, ¿qué hago? Pero hubo un montón de gente que no ha podido con Lagoon. La primera vez. He actually killed me. Por este and imbécil. not just one time. Oh no. This little shit wrecked me repeatedly. What the hell? Are you kidding me? This game is so stupid. So my first thought was this fight had to be bugged. Of course it was. There was no way someone as proficient at ARPGs as me could be having this much trouble. But just as I was about to log out to flame Last Epoch for ruining my life with their stupid game that I can't stop playing, I noticed something that I probably should have noticed the first time I died. But let's be honest, no one has ever learned anything by reading. Well, at least not until today.
I died to cold damage? So after randomly spamming buttons on my keyboard to find my resistance screen, I saw where the problem was. So how am I going to be able to acquire? El gran problema. El gran problema, frío, rayo, daño físico, Such a large amount of resistances. When they already so low. But without a moment's notice, my massive brain instantly made me think super smart thoughts. My brain just did this naturally. Probably thanks to all the time training it, trying to figure out the thought process. No pone a pepear a Shelly y a Fletcher, boludo. Ay, Dios. Ay, Dios, no puedo más, boludo. No puedo más. Qué hijo de perra que es, boludo. Es un hijo de perra este Frostylaroo. De estos gigachats. DIABLO 4. So the thought that hit me, harder than a pre-nerfed bone spear, was that my drive to work was only 28 minutes and 34 seconds, and Rax's beginner guide is an hour long. But could I really have missed anything so important that I could have solved all my problems? Ay, Dios mío, estoy muriendo. Okay, 28 minutes, 34 second mark. Let's go. If there's one section to pay attention to in the entire video, it's this one. Holy crap, this is it. This is going to be the beginner's crafting guide. It's not going to be any endgame stuff. We'll make another video for that. But this is very important. This is the essence of Last Epoch. After watching the rest of his video and spamming more keys on my keyboard to find the crafting menu, I was now ready to be the best there ever was. La música de fondo. Ay. La música de fondo, boludo. Ay, este tipo es un puto crack, boludo. No puede ser tan puto crack, boludo. Me va a dar algo porque es muy gracioso, boludo. Me voy a morir. Es que me voy a morir, boludo. Basta, basta. Este tipo, boludo. Se me va a ir el riñón, se me va a ir todo, boludo. Ay, Dios, boludo. I was now ready to be the... Es que no hay ningún otaku acá en el chat, no hay ningún otaku acá en el chat, viejo. No van a saber qué es lo que está sonando. Vine retentado hoy. Hell yeah, I did it. Yeah, that was so freaking easy. And I did it with absolutely no help from anyone. Sin ninguna ayuda. Freaking easy. And I did it with absolutely no help from anyone. Just like I thought, this game was too easy. So I continued on my adventure, fighting mobs left and right. I even beat the last boss of the campaign with only one death. I mean absolutely no deaths. And I was about to conclude my report on this game's difficulty with the verdict of way too easy. That was until I hit the end game. But that's a story for another time. So to recap, is Last Epoch too easy? Well, if you consider it too easy to make alts with super overpowered gear and weapons, too easy to have an endgame faction system which progress also extends to your alts, too easy to look things up with their in-game help system, and finally, just too easy to have fun. Then yeah, this Muy game bueno, is too que easy. siga haciendo este tipo That's de it for videos, this que lo video. siga haciendo Hope porque... you all have a good day. Gente, no puede hacer también estos videos, boludo. No puede hacer también estos videos. Vayan a suscribirse al canal de Frosty. Es un pedazo de crack. No me puedo cagar de risa tanto, boludo. Tanto, tanto. Por el amor a Dios. Es el rey y el amo del sarcasmo en los juegos. Realmente con el sarcasmo te hace reír tanto que te olvidas de todo lo malo. No, me hace morir de la risa, gente. Qué bueno que estuvo este video, gente. Ahora, quiero que me dejen en los comentarios. ¿Last Epoch es demasiado fácil? Los voy a estar leyendo. ¿Cómo le puedo poner? The best video in the planet. Mi inglés de cavernícola. Soy un cavernícola. Ahí está. Gracias, traductor de Google.